Kedam tang suri hini ra in kore hini aning kan prenify troxiani Congress asongja po Rahul Gandhi hin pen det pialong kachit hak jam pen kaching room mate isivet kedo thekjia phanpu akemang padoponsi king pen kedamate Bharat Euro yatra sai pangcheng ponlo Chiklojon thomso se bangso Bharat Euro yatra sai Rahul Gandhi long ke ongdong atum chingrum don rentilo Laso teng pen kedam tang arkoi ni pioneer kebani Bharat Euro yatra long jakong horang ki pidonjia phanpura ada por pioneer keba por malom pen Raipura long lelia prang ke ongdong aradatum Congress MP Rahul Gandhi phan inghong pon rentilo Congress asongja po Rahul Gandhi hin pen BJP la pen RSS asong phan arichimon paklangsi pangthek pon alang li pen kaning che pon atengke det hinia tumta amithang asaymo cheklem pon rentilo Laben bangso adera long kedo anatum setami amithang asaymo cheklem pon rentilo Bonda BJP asorkar atum bangso arat atum amithang asaymo ka cheklem aphan aman ipon thekte bangso joksi dera long kedo anarat atum aning ke oi chepaklang pon renti BJP sorkar atum amatsi det ahutur lo latum amatsi det pialong ke pacharwa sai abidi ke klem pon lo lapen piniania bangke sai ka chutikia tum aphan anta man pipon thekte anpim lo lapen lapu kula da so asa aphan anta man pipon thekte det lo det pialong bang pli photum si chari pon det lo la so joksi det pialong boreng ka viari so ejangatum aphai nangke bat long aret lo sai ga chutikia tum aning duk pik lo lapen industry amokha do anta pavir bom lo puta Rahul Gandhi pen ningje ponthu Bharat Euro yatra lake rachari hin pen kali lake isi det kang thim ning isi vet ke do thekjia phansi sai ke deng pon Jirpong bong kachelang setami hutur kachekama bang ingtonra korte ingjira son kang hon pen ke do bangsi ke nangchi det pia dangalong ke do anara da phan ki thir klong arai koma bangsi pama nangji BJP RSS armu oksolong le ardom don verpulote manpeng long don verpo Bonda deda bangki nangvir bompo puta Rahul Gandhi pen ningje ponthu National Desk Report Karbing Longlai